Yey. Yazi akho nto endicapukisa njengefowuni engenadatha. Yabona ifowuni engenadatha indenza umsindo. Umuntu uthenga ifowuni eyazi uzawufuna idatha. Angabi nazi idatha aphinde abe nesibindi sokubhala kwi-social network ba mna nadatha. Unesibindi sokubhala uba akanadatha uxelela bani ifowuni kabani leya. Ifowuni engenadatha ifana nqwa necango elingenaletshi. Ifana necango elivalwa ngeqhagi. Xa ungekho liyachaza ukho lokho ngaphandle. Xa ukhona liyachaza ubukhona lapha ngaphakathi. Abantu banjani xa bepeyintiwe? Iyatrenda into yobana ngaba abantu babe neefowuni ezingenadatha. Kutheni ungasebenzisa utilili once? Uzithwalisa uxanduva uafford uthenga idatha but ubhizi usaphusha. Abantu banjani? Abantu banjani? I hate into endiyicapukelayo. Abantu mabayeke ungabi nadatha benefowuni ezawufuna idatha. Ndidikiwe loo nto mani. Ndidikiwe loo nto. Abantu abangenadatha zi-waste zii-contacts zi-waste zabantu emhlabeni karhulumente.